Manipur ki Tangdu Leitadaba Mawong Matou Asi Ubada Democratic People Front Dpf Kouba Regional Party ama Safongkhre The Voice of Manipur Empowering People for Integrity and Prosperity haiba motto da Manipur Prajagi damakta Democratic People Front Dpf ki First Convention of Dpf Gem Hall Imphal da pangthokkhre thorom aduda Kumbi College ki Principal amadi SKL gi Chairman Laichongbam Gopal Democratic People Front ki Dpf ki President Dr. Narengbam Kumar Social Activist Asang Kasar amadi DDU ki former Director Dr. Rahizuddin Sekna mathang sitna Chief Guest President amadi Guest of Honor oina tharuk yaki thorom aduga mari leinana Democratic People Front DPF ki President Dr. Narengbam Kumar na phongdorakpada Manipurda oiriba Tangdu Leitadaba Mawong Matou Asi praja ama oina yengduna leiba ngamlaktabadagi party asi semlakpani haina su phongdokki DPF ki maru oiba pandamdi state asi ki sakho thorang sing state asi natural resources asi yokhatpa Manipur gi oiba territorial integrity asi ngakpa amasung furup kayana puna taminariba Manipur bu tokai tahanaba hotnariba divide and rule policy ama satharakliba asi ramdam asi gi mihutna ngaksa bataragadi Manipur asi kaibadagi kanaba semgotchabani mahakna makha taraduna haikibada praja singbu mikap thoknaba DPF na sensitization gi awareness program sing Manipur gi kendra singda tathanabasu sem sare hairi gelhomikan ge haiba tarabadi regional party sing sogatpiyu haina miyamda party asinasu appeal tawrakli DPF Democratic People's Front asi matam sigi leiriba Manipur gi Tangdu Leitadaba seida aikoina praja moni yengmada yam waba adumlaba aikoi sai sana kutlolaga aikogi imunda tumil leibi aba stage oiraktaba aikogi punsida yamna soba thread amsu lakpugi tangai phadaba khungkhom adugi tanda logjaraga Democratic People's Front se aikoina launch tokjarapai tanda duni asi tangani July gi seida aikoina MC GM hall haiba tare sigi GM hall ki sigi function se aikoina Safongkhre hanbagi Safongkhre tanjadu aikoina pan logjabani Democratic People's Front ki magi marueba pandamdi isagi leingakta kanaguma magi yathang ngairaga thabak tobugi matou tade aikogi lepsaba ware aikoina tongingba aikogi state sika chanaba aikogi welfare amasung leijariba magi natural resources myam jingja protect toba adu territorial integrity gi oiba aduga inclusive oiba jati furup namna taba adunaba sigi mafum se dai koina tokai tahanbagi divide and rule policy ma chathariba potse aikogi lamdam sigi mina ngakcha bataraga di soidana maki fall si tagani habagi chap chaba thajabadu thamjaraga akoi ngasi Democratic People's Front si miyam amalda Safongkhre tanda lojabani